Hey, i-latest vlog kaVuyokazi Ncweni ishiye abantu benyembezana bethunani i-comments phantsi kwayo. Abantu ke bevelana nayo iVuyokazi kwaye bevuya nobona uba enomntu osondeleyo kuye othandazayo. This is her stylist. Utsho ke phaa kwivlog siyambona emenza intloko, emenza i-makeup, emnxibisa, and ke shem ungumntu othandazayo njengoba nibona apha kule video. Wathandaza uVuyokazi wade wa-emotional wakhala. I guess ke inoba bekubuya yonke into that she went through, and then ngoku ungumntu o-invayithwayo as i-guest speaker to i-events. As kwi-speech sakhe nizamva, ikhona iclip endizayifaka apha ethetha ukuthi zange wayicingela uba yena like angaze ame phambi kwabantu, uyabo, and ukhule engumntu obhulishwayo and stuff like that. And ke ngoku ne-humiliation le biyenzekile kuyo ibi-public, abantu bethetha ngothetha izinto. Eyi, ndafila some type of way nam. Yazi xa singabantu on social media, whether siyakhomenta okanye senza ii-videos, sometimes siyalibala ukuthi ngabantu aba bangaphaya kwezi-screens zethu, whether ii-screens ze-TV okanye zeefowuni. Abantu ke ku-social media basaqhubekeka nezinto ezifana noba bebakhomperisha inguye noTirelo, kusithiwa omnye wenza le, omnye wenza le, even though ke uMayeni naye wakhe wayenza ividiyo esithi heyi uyasikhuza makhe siyiyeke le nto siyenzayo because ngabantwana babantu aba. Le nto yosoloko sithi uVuyokazi this uTirelo that ayikho rayithi. So anyways ke ndifakile iclip ye-speech sakhe bethunani. It's not the whole thing. You can go to her YouTube channel and watch her vlog and watch the whole speech. Ndifake nje iklipanyana. It's so embarrassing, to talk about. I've been a girl who grew up being bullied. I've been bullied my whole life. I've been bullied my whole life. I don't want to lie about that. From primary school to high school, and I was this girl who just like grew up, and I was overweight, and my confidence died from then. I never loved myself. So loving myself is like something that I learned now. But on social media, I'm always this girl who's trying to but you guys don't understand how grateful I am to stand here today, because I never really thought that I'll be speaking in front of people, because I never felt important in my whole life. And I know that you guys who know me from that show, and you've watched everything and you've read a lot of comments and everything that was said about me. I've had moments in my life where I felt completely exposed. Times when people pointed fingers, judged my choices, whispered about my journey without ever asking how much for me to even survive those moments. But here's what I learned. Public humiliation does not define private healing. You can be laughed at today and celebrated tomorrow. You can be misunderstood today and admired for the same reason later. So, to every woman who has ever been humiliated, underestimated, or written off, I want you to hear me. Your story is not over. Isispeech sikaVuyokazi Ncweni ke eso ebese Grahamstown kwi-women's event. So bechaza ke napha uba abantwana bakhe ngabo kakhulu abamenze wakwazi uphakama, ngoba uthi bekukho amaxesha azive ngasikavele anyamalale, but ke abantwana bakhe ngabona bona bamnikileyo amandla oba aphakame aqhubekeke ke nobomi bakhe. Uthethile ke bethina nangento ye-bullying, neyazi ke ba apha online ininzi kakhulu ke into yobhulishwa kwabantu, and ke ngoku yenziwa zii-fans. Phinde kuthiwe nathi ke zi-content creators, wonke umntu ke mos guys une-fans zakhe, then ke ngoku ii-fans zomnye zibhulishe ngapha nezomnye ziyobhulisha ngaphaya, and then kuthiwe ke ngoku thina zi-content creators sithi ke abathanda uzamisa imbiza kuthiwa we stir the pot. But anyways, can you check in ukuba nicinga ntoni guys ngale video, and did you watch i-vlog le kaVuyo, and how did you feel about i-speech sakhe kwi-event, and nangoku ke ekhala ngoku bebethandaza kunye ne-stylist sakhe. uMamgobhozi uyabula kakhulu ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.